Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Indrawati dari Universitas Kadiri, program studi D4 Kebidanan. Pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan tutorial tentang pijat batuk pilek. Tujuan dari pijat batuk pilek adalah merelaksasi otot-otot tubuh pada anak atau bayi yang mengalami batuk pilek sehingga anak atau bayi bisa tidur dengan nyenyak, kemudian bisa meningkatkan, mempercepat proses penyembuhan batuk pilek. Bagaimanakah teknik pijat batuk pilek? Yuk kita simak. Kita akan melakukan pijat batuk pilek. Langkah-langkahnya persiapan, yaitu persiapan yang kita siapkan adalah persiapan alat, ada handuk, kemudian baby oil atau baby moist, kemudian kita siapkan tempat yang nyaman, yang lembut, karena yang kita pijat adalah seorang bayi atau anak. Kemudian suhu ruangan kita jaga supaya bayi tidak kedinginan. Kemudian kita lakukan persiapan pasien. Pasien kita siapkan dalam posisi terlentang dengan posisi yang nyaman. Langkah pertama, kita oleskan baby moist pada telapak tangan, kemudian kita usapkan lembut pada kedua kaki bayi. Kemudian kita mulai pijatan, dimulai dari pangkal paha bayi ke arah bawah seperti gerakan memerah susu. Kita lakukan masing-masing kaki sebanyak 8 kali. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita lakukan pada kaki satunya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah kedua adalah putar telapak kaki bayi. Kita pegang telapak kaki bayi dengan lembut. Kita putar ke arah kiri sebanyak 8 kali. 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian kembali ke kanan 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pindah ke kaki satunya. Kita putar ke arah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian langkah ketiga, yaitu kita pijat secara lembut punggung kaki bayi, dimulai dari mata kaki ke arah jari-jari bayi. Kita mulai gerakan ini sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian kaki satunya dimulai dari mata kaki bayi. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah selanjutnya adalah dengan ibu jari kita membuat lingkaran di tumit bayi dengan lembut. Gerakan ini sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian kita pindah ke kaki yang satunya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah selanjutnya yaitu mengurut jari-jari, dimulai dari pangkal jari ke arah ujung jari sampai jari kita terlepas memegang jari kaki bayi. Dengan ibu jari dan jari telunjuk kita pegang jari-jari bayi mulai dari kelingking, kita urut perlahan-lahan, kita lepas jari manis, kita lepas jari tengah, lepas jari telunjuk kaki ibu jari. Kita lakukan pengurutan jari kaki ini 1 kali gerakan. Kita pindah yang kaki sebelah kiri. Tidak perlu mengulang karena jari kaki ini adalah tempat yang sensitif sehingga menghindari bayi menangis atau rewel. Langkah selanjutnya kita mulai pada daerah lengan. Kita basahi dengan baby moist lengan bayi. Kemudian kita lakukan pemijatan pada lengan bayi seperti memerah susu. Jadi gerakannya sama seperti pada kaki. Kita lakukan dengan lembut seperti memerah susu. Ini kita lakukan 8 kali. Kemudian kita lakukan lengan yang satunya. Satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah selanjutnya adalah kita pegang dengan lembut telapak tangan bayi. Kemudian kita gerakkan memutar ke arah kiri sebanyak 8 kali. Kemudian setelah 8 kali kita putar ke arah kanan sebanyak 8 kali. Kita lakukan pada telapak tangan satunya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan selanjutnya adalah gerakan pada telapak tangan bayi. Pada telapak tangan bayi kita basahi dengan baby moist bila tangan kita sudah tidak seberapa licin.
Kemudian kita lakukan gerakan memutar pada telapak tangan bayi searah jarum jam sebanyak 8 kali dengan ibu jari kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian tangan sebelah kanan kita usap searah jarum jam dengan ibu jari kita sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah selanjutnya adalah mengusap jari tangan bayi satu persatu dengan lembut dengan menggunakan ibu jari dan jari telunjuk kita. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian pindah pada jari selanjutnya sebelahnya. 1, 2, 3, 4, 5. Gerakan pada dada. Kita letakkan tangan kita secara terkatup seperti tapak kuda. Kemudian kita lakukan gerakan menyamping sampai telapak tangan kita terbuka dan berjalan di atas dada bayi. Kita lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan selanjutnya pada dada adalah letakkan satu tangan menghadap ke bawah, kemudian gerakkan tangan ke arah paha bayi, disusul dengan tangan satunya. Kita lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan selanjutnya adalah pada punggung. Kita posisikan posisi bayi tengkurap dengan kedua tangan bayi berada di sisi kanan dan kiri kepala. Kepala bayi menghadap satu sisi. Kemudian kita usapkan baby moist pada punggung bayi dengan lembut. Kemudian kita lakukan pijatan secara lembut pada punggung bayi dengan menggunakan telapak tangan, dimulai dari leher bayi, berputar searah jarum jam sampai pantat bayi, berputar. Kita lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demikian tutorial pijat batuk pilek yang saya sampaikan. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Salam sehat.